الرحيم. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. فنكروا إطباعا أو تفخيما وفقد عهد أو. Dan menakirah oleh mereka itu ulama balaghah, nyan akan musnad. Nyoe teuntang mantong musnad. Geupeugét musnad nyoe isim nakirah. Ya. Geupeugét musnad nyoe isim nakirah. Ya. Meunyoe musnad peue? Khabar. Ha? Meunyoe jumlah ismiyah. Meunyoe jumlah fi'liyah, fi'il. Jadi, nyoe bicara kita dan jumlah ismiyah. Dan menakirah oleh mereka itu ulama balaghah akan musnad, pakon itba'an, untuk geupeuikot bak musnad ilaih. Karena musnad ilaih nakirah, walaupun na alat peuloloh keudeh, maka musnad-musnad geupeugét isim nakirah. Rajulun minal kirami hadirun. Bermula laki-laki yang dari bangsa mulia itu hadir. Pakon geunakirah hadirun geupeuikot bak mubtada yang isim nakirah. Imam mubtada isim nakirah karena na alat peuloloh. Boleh. Nyan saboh daripada faedah nakirah apa? Madah khabar. Saboh daripada apa? Faedah geunakirah khabar. Nyan, jadi geunakirah khabar mubtada, nyoe dalam ilmu mani na faedah pertama karena geupeuikot bagi mubtada yang isim nakirah. Atau contoh, rajulun minal kirami hadirun. Nyan. Dzalikal kitabu la, maksud apa? Nyan, ada kirami hadirun. Karena musnad nyoe memang dijih nakirah, tapi karena na alat peuloloh ka jeuet keu bisa mubtada, kan? Nyan. Au tafkhima, atau untuk geubanggakan, tafkhim. Geunakirah khabar, tafkhim untuk mengagungkan. Dzalikal kitabu la hudal lil muttaqin, ya. Hudal lil muttaqin. Ya, dalam Quran ni. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan. Ha, hudan nyoe, dzalika, bermula demikian kitab yang tidak ada keraguan lagi, itu hudan. Ka geuboh keu khabar isim nakirah. Peue faedah? Watée selidiki dalam ilmu balaghah nyan untuk geuagungkan Quran. Nah, jadi kan hudan muttaqin. Ha, oleh nyan hatin, hati-hatin untuk geupeurendah. Nyan, peurendah. Ha, rendah. Lagée meuseujid cit keudeh. Ha, teuh peurendah. Nyan, peurendah. Nyan. Arti geupeurendah, hana ma indi syai. Ma indi syai, hana meusapeue bak lôn. Ma Zaidun syai'a, tidaklah si itu sesuatu. Hana, hana, hana carông kon rupa ta, ma Zaidun syai'a. Tidak ada itu suatu nilai, hana. Meunyoe cap, cap geulunti, hana, hana. Ya. Ha, na sitik nyan. Na martabat. Na, na peue kheun, na ban, na tingkatan. Ma Zaidun syai'a, hana meusapeue pih. Ha, dan bau keu itu baru keu pakai. Hana harga mubi'u. Ma Zaidun syai'a, tidaklah si itu sesuatu. Nyan geunakirahkan khabar, faedah jih untuk tahkir peue? Tahkir geupeuhi ma indi fulus. Madza indak ma indi fulus, meusi meuiasai na péng. Ma indi fulus. Jadi nyan khabar jih geunakirah. Peue faedah? Tahkir. Tahkir. Ma li syai'an. Ma li syai', tidak ada bagi sesuatu. Lôn sapeue tan, manusia hina lôn, bèk na harap. Carông kutan, harta kuhan, rupa kutan, sapeue kutan. Kiban kheun? Ma indi syai' atau ma ana syai'an. Ma ana, tidaklah aku itu sesuatu. Hana, hana meusapeue. Bôh harap. Keempat, jadi geunakiran khabar untuk tahkir. Wa faqdi ahdin. Ha, dan faqdi ahdin. Arti tidak ada, hana ma'hud, hana maklum jih, tidak tersohor. Nah, apa? Hana tersohor jih. Ma lagèe miseue Zaidun syair, si Zaid itu pensyair. Hai meureugoe peugah, kon pensyair nyang keunamaan. Meunyoe pensyair ka jeuet keu biduan nyang tersohor, ma ada kan Zaidun asy-syair. Ha, si Zaid itu adalah pensyair ulu. Tapi meunyoe hana tersohor, hana meujeupue beulagoe, meudapu hana jiteupeue lé meunyoe. Bukon. Zaidun syair. Si Zaid nyoe, kiban si Zaid nam Zaidun alim, hai malim, hai alim na, hana meudapu hana jiteupeue. Ma alim di, tapi alim hana termasyhur. Ha, jadi dengan geunakiran khabar, jeuet keu faedah ghairu masyhur, hana populer. Hana kampung? Kampung? Si Zaid lagak, hai lagak, lagak keudroe, karu rumoh Zaidun Jamil, göt, hai Jamil. Tapi Zaidun Al-Jamil, oh. Ha, nyan teusie apa, banda teusie boh plam lagèe di. Ha, apa? Zaidun syair di si Zaid hana keunalan lagi, hana kon syair nyang ka populer. Zaidun alim, alim, alim endro, glah droe. Ya. Zaidun syair. Meunan cit nyang kelima peue? Pulang. Ha, oh, apa hana pasti? Peue? Takmim. Punya au takmiman. Atau tak untuk tapeumumkan musnad. Dupeujui. Zaidun katib. Si Zaid itu menulis apa saja bisa menulis dia. Apa? Apa saja bisa mau menulis. Ha, tidak pada misalnya ini. Jadi, ban Zaidun katib, si Zaid itu menulis. Ha, jadi untuk tapeumum. Ha, seperti Zaidun katib, si Zaid menulis. Artinya, seperti Zaid menulis. Katib nyoe kon si Zaid mantong sama dun, ma termasuk bahagian katib si Zaid. Berarti bukan dihasarkan penulis pada si Zaid. Bagaimana juga katib itu umum, termasuk si Zaid. Zaidun katib, si Zaid itu penulis, artinya termasuk min penulis. Zaidun minal katib, si Zaid sebahagian daripada penulis. Penulis banyak. Cuma di antaranya si Zaid. Tapi meunyoe Zaidun al-Katib, nyang menulis ma dia. Nyang menulis ma dia. Keempat. Tapi meunyoe Zaidun Katib, si Zaid termasuk penulis. Kalau penulis, banyak. Ya. Nyang apa? Ha, nyan makna jih untuk takmim. Tapeumum. Di antara nyang umum nyoe, nyan keuh musnad ilaih. Bri padum boh faedah tanakirah musnad. Pertama, tapeuikot. Kedua, tapeubangga, tapeutafkhim, tapeuagung. Keulhèe, tapeuhina. Keupeuet, hana peue-peue. Ya, yang kelima, takmim. Arti takmim musnad itu umum sekali. Nah, banyak sekali. Di antara yang banyak, itulah musnad ilaih. Zaidun syair. Artinya Zaidun min syair. Ya, apa? Jadi, yang lima boh tidak terlepas daripada musnad yang apa? Yang nakirah. Yang tetap-tetap mandum nah. Ma tinggal lagi mau membahas ataupun tidak. Yuk, kali. Wa arafu ifadatan lil ilmi bi nisbatin. Ini makrifah ma. Ya, kalau dan geumakrifah lé mereka itu akan musnad. Pakon geumakrifah musnad? Yang pertama, geumakrifah musnad untuk tabri faedah pada si samek dengan nisbah. Sudah ada hubungan. Nyang pertama peue? Tabi faedah bak si Samek, musnad itu sudah ada hubungan. Kana hubungan dengan soe laén. Atau si lazim bagi hukum. Tabi faedah Samek untuk si lazim bagi hukum. Peue lagi hukum? Si mutakallim ka jiteupeue. Lalim ka itu. Contoh nyang pertama. Pertama tabi faedah si Samek kana nisbah. Dah contoh. Takheun Zaidun akhuka. Si Zaid itu saudara kamu. Teuh tamakrifah akhuka, akhuka teuh khabar. Peue faedah untuk tapeugah bak si mutakallim kana hubungan si Zaid ngon saudara. Ka iduek sifat persaudaraan pada si Zaid. Lagèe biasa. Tapeugah bak si mukhatab kana hubungan dua, ka meusangkut. Kon mufrad. Sudah ada satu, Zaidun akhuka, si Zaid itu saudaramu. Sudah sebut ukhuwah pada si Zaid. Nyan peue faedah peue? Faedah tamakrifah. Heban Zaidun, Zaidun akhuka. Takheun Zaidun akhuka, si Zaid itu saudaramu. Tapeugah bak si mukhatab, sudah ada nisbah. Artinya sudah sebut ukhuwah bagi si Zaid. Wah. Keempat. Atau tabi faedah si mutakallim jiteupeue lazim hukum. Itu? Jiteupeue. Zaidun akhuka. Ya, takheun bak si Bakar. Zaidun akhuka ya Bakar. Buah, untuk tapeugah jih, kon, ilôn ka kuteupeue nyang syedara. Ya, si lazim hukum. Nah, lagèe nyang, ya, faedah untuk tapeugah nisbah dan tapeugah ureueng si mutakallim ka jiteupeue dengan nisbah. Nampak? Muphom? Muphom? Jadi, nah, yang pertama untuk ifadah peue lil ilmi bin nisbah atau si lazim bagi hukum. Ka binoe. Nyoe ka troh bak kasar-kasar, penyimpanan, penyimpanan. Arti tasimpan, tapeumeucih, tapeumeucih. Wa qasaru. Nah, para ulama inoe mengkasar oleh mereka itu musnad. Nah, arti takasar tasimpan untuk musnad ilaih. Ha, kan? Dan bi'urfin jinsihi, dengan ka ma'ruf jenisnya. Ha, bila. Dan mengkasar oleh mereka itu ulama balaghah akan kasar tahqiq. Arti kasar pasti, kasar hakiki, atau kasar mubalaghah, kasar untuk berlebihan, itu maknanya lebih. Dengan peue? Hai dengan geumakrifah, dengan isim, dengan geugunakan isim jeunèh, bi'arfi jinsih, dengan geugunakan al-jinsiyah, dengan geumakrifahkan dengan al-jinsi. Alif lam berfaedah jin, dan contoh, Hindun al-balighah. Bermula si Hindun itu sangat baligh. Itu sangat balighah, sangat baligh. Ya, jadi termasuk dia balighah. Balighah musnad. Musnad ka geuboh alif lam jinsi. Ka geuboh lam jinsi. Nyan peue faedah? Faedah kasar. Kiban kasar na dua. Na kasar tahqiqi, na kasar mubalaghah. Meunyoe kasar tahqiqi, nyang balek meuhat si Hindun. Laén bak sidroe sidroe tam balek. Geutakheun Zaidun al-Amir. Si Zaid itu adalah seorang raja. Artinya hana laén raja, nyang na cit si Zaid. Menyimpankan amir kepada si, tidak ada amir pada lain. Dan mita raja hana, nyang na amir. Nyan menyimpan peue? Menyimpan musnad atas musnad ilaih. Tidak ada, tidak ada, tidak ada musnad selain musnad ilaih. Hana amir selain daripada si. Apa? Tidak ada yang balek kecuali Hindun al-Balighah. Si Hindun alas paling balek. Ha, jadi hana nyang balek selain Hindun. Nyan beu geukasar hakiki. Atau kasar mubalaghah. Arti mubalaghah, artinya untuk mubalaghah. Lebih sempurna. Dan jadi Zaidun Amir. Zaid itu Amir. Penguasa yang ideal, itulah si Amir. Jadi nyan untuk mubalaghah. Meunan jih bak Hindun balaghah. Balek yang sempurna, balek yang ideal, bak Hindun. Yang lain, na cit tapi hana balaghah. Jadi kasar na dua. Nyang pertama, kasar hakiki. Ha. Kuati kasar hakiki tidak ada selainnya musnad. Hana iduek kasar ban khabar, hana iduek musnad, bak bukon musnad ilaih. Nyang iduek cit bak musnad ilaih. Tapi meunyoe mubalaghah, berarti musnad itu lebih ideal bak si musnad ilaih. Apa? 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 Zaidun al-Ghani. Zaidun. Berarti si Zaid itu orang kaya. Yang kaya Haji, lain? Ha? Hana. Pai duek kaya. Zaidun al-Ghani, bri bargun. Zaidun berarti itu orang kaya. Peue makna jih? Meuhat kaya? Lain di Zaid? Hana. Nyan geusimpankan kaya bak si Zaid. Hana iduek kaya pat laén. Nyan na iduek bak si Zaid. Nyan kheun kasar atau kasar wala ureueng kaya nyang ideal si Zaid. Laén na jih kaya, kaya meunan, tapi meunyoe kaya ideal, si Zaid. Jadi berarti kasar ada dua, ada kasar hakiki atau tahkiki, yang kedua kasar mubalaghah. Berarti kasar hakiki, nyang na ban peugah ban tersimpan musnad bak musnad ilaih. Laén hana musnad nyan. Lagèe itu contoh Zaidun al-Amir, nyang raja cit meuhat bak si Zaid. Laén Zaid? Hana. Zaidun Hindun balaghah, nyang balek meuhat Hindun. Laén? Hana. Nyan meunyoe kasar peue? Meunyoe kasar balaghah, nyang brat balek, balek na cit. Nyan atau kasar nasabi atau kasar idhafi. Empat, berarti kasar menyimpankan suatu pada yang lain. Kampung. Kampung Aminah al-Cantiqu, al-Cantiqatu. Bermula Aminah itu perempuan cantik. Artinya meuhat cantik bak Aminah laén ha? Hana. Laén tamita tan. Bak soe nyang cantik? Laén? Hana. Tapi ya bah laén hana. Si Aminah jeuet peue laén, tapi nyang cantik tamita hana. Cantik meuhat bak Aminah. Si Aminah jeuet kon cantik, jeuet kon cantik mantong. Peumurah kaya jeuet. Tapi cantik meuhat bak soe? Nyang peue kheun? Kasar khabar atas mubtada. Kasar musnad atas musnad ilaih. Kasar apa? Ada juga kasar mubalaghah. Cantik yang sempurna bak Aminah. Laén lagi cantik-cantik, cantik meunan, cantik-cantik, cantik gereu. Kemudian cantik kental bak Aminah. Nyang contoh. Apa? Pulang. Hidup ceruk. Wajumlatun. Nah, inoe khabar nyoe musnad nyoe na musnad mufrad, na musnad jumlah. Peue faedah geuboh khabar nyoe jumlah? Nyoe nyang boleh. Dan bermula musnad jumlah itu karena na sababin. Na sabab, memiliki sebab. Atau untuk menguatkan musnad ilaih. Ha. Ya, kan? Dan bermula apa kan, apa, musnad ilaih jumlah itu untuk apa? Untuk sebab. Ya, arti jumlah sababi ju. Ya. Sabab. Atau untuk menguatkan musnad ilaih. Boh. Yang pertama, ya, geuboh khabar jih jumlah na dua boh faedah. Yang pertama, faedah pertama adalah sababi. Peue sababi? Na dhamir di dalam. Ha, na? Na dhamir yang kembali kepada mubtada di likot. Lagèe Zaidun qama. Bermula si Zaid itu berdiri ia. Yang menjadi musnad adalah jumlah dari qama, qiyam. Nyoe qiyam nyoe kheun sababi. Atau Zaidun qama abu. Bermula Zaid itu berdiri bapak mayat. Dah yang menjadi khabar qiyam yang ditakwil daripada qama abuhu. Kan nyan? Nyan. Jadi berarti yang menjadi khabar adalah peue kheun? Sebab, berarti sebab. Na yang menghubungkan jumlah kepada musnad ilaih. Contoh, Zaidun qama, si Zaid itu berdiri. Mana musnadnya? Jumlah. Mana jumlah? Jumlah dalam qama, qama fi'il madhi, dhamir dalam qama, huwa, dhamir dalam. Itu dhamir itu yang menjadi penghubung dengan si Zaid. Nyan kheun sebab. Nyan kheun sababi, na dhamir penghubung. Berarti sababi. Na dhamir penghubung. Geuboh khabar jumlah pertama, karena ada samé dhamir penghubung. Alias ada sababi. Kampung. Ha, kampung. Berarti sababi. Ada dhamir penghubung. Terus contoh, Zaidun qama, si Zaid berdiri ia. Yang menjadi sababi nyoe dhamir hu yang na dalam qama. Dengan ada hu itu bisa menghubung dengan musnad ini. Meunan cit Zaidun qama abu. Si Zaid adalah berdirilah bapaknya, ha, ya, dengan na hu. Na hu itu namanya sebab. Berarti takheun sababi ada dhamir yang menghubungkan kepada musnad ilaih. Boh dhamir dalam, boh dhamir lahé, boh dhamir barid, boh dhamir peue? Mustatir. Meunyoe Zaidun qama dhamir mustatir. Zaidun qama abuhu dhamir barid. Nyan takheun sababi. Jadi geuboh khabar jumlah karena ada sabab. Karena ada dhamir penghubung. Empat. Atau karena menguatkan, ha, supaya geupeukuat musnad ilaih sama berat. Karena geupeukuat musnad ilaih, geuboh khabar peue? Toh, adzikru yahdi bi tariqit. Bermula zikir itu menunjuk ia kepada jalan pembersih. Itu jalan sebagai jalan pembersih hati. Ha, peugah kon? Adzikru yahdi bi tariqit tasfiyah. Zikir itu sebagai petunjuk menunjuki ia, ha, dengan jalan membersihkan hati. Nyan keupakan geuboh jumlah khabar menguatkan musnad ilaih. Artinya benar-benar, ha. Apa? Benar-benar zikir itu pembersih hati. Berarti taqwiyah benar bit, bit, hai kan bre. Bit. Seakan-akan wallahi demi Allah. Zikir itu pembersihkan hati. Maka untuk geupeukuat musnad ilaih, maka perlu geuboh jumlah keu musnad. Nampak? Sambung. Ha, nyan meunyoe jumlah peue? Ha, jumlah bunoe bunoe. Ya. Ya, jumlah na dua inoe, meunyoe ada nama jumlah ini, kan? Ya, bunoe ada jumlah. Nyoe lagèe nyoe jumlah fi'liyah, kan? Wa isim keulam, peulom. Wasmiyatul. Ha, dan bermula jumlah dan musnad jumlah, jumlah dan jumlah fi'liyah dan jumlah bermula musnad jumlah ismi, jumlah ismiyah dan jumlah fi'liyah dan jumlah syartiyah itu ada faedah yang jelas. Keu musnad nyoe lhèe boh jumlah na, padum boh? Ha? Padum boh? Untuk musnad itu ada tiga jumlah. Keu khabar na lhèe boh jumlah. Kan nyan? Pertama jumlah ismi, kedua, keulhèe jumlah Syartiyah jumlah huruf syarat. Masing-masing na faedah tersendiri. Hai faedah meunyoe jumlah fi'liyah tajadud. Jumlah ismiyah dawam. Jumlah fi'liyah tajadud. Jumlah syartiyah ada mengikat satu dengan yang lain. Empat. Empat. Jadi peue? Peue? Ha, lhèe boh jumlah nyang jeuet keu musnad, keu khabar lah. Tapi dengan faedah berbeda, jumlah fi'liyah tajadud. Belum. Ha, belum. Apa? Wa kharo asalatan wa qadamu li qadri ma bi alaihi wa tanbih au tafa'ulin tasyaqquqi kafadha man. Nah, bèk tasarufi, tasaruf peue nyang dagang jadi tasawufi. Nah, ka trok bak ekonomi cok. Bèk tasarufi, tasarufi ya ureueng dagang, ureueng pih tasaruf, ureueng jual beli ini tasawuf. Ha, kalau kana nasihat lom, bunoe keu saboh, nyoe saboh terus. Dan mentakhir mereka itu ulama bulaghah akannya musnad karena asai. Hai khabar pai jok ba akhé, cit lagèe nyan droe. Ya, cit lagèe nyan tab'an. Lagèe nyan tab'an wa dzikran. Na cit dahulu, karena na kasar barang dengannya barang, karena kasar barang yang dihukumkan dengannya barang, artinya musnad. Nyan, kan ya? Nyan. Ya. Yang pertama peue? Geudah akhirkan musnad karena asal. Nah, ini ka. Wa qadamu. Ya, dan mendahulu oleh mereka, na cit dahulu. Na faedah dahulu dah, liqasri ma bihi alaihi yuhkamu. Karena kasar barang yang artinya musnad, artinya barang itu dihukum. Nah, atau kudu tambih, atau tafaul, rindu, pada boh, peuet. Nah, jadi yang pertama, asal-asal musnad, takhir. Na cit geudahulu ma haqqu taqaddum. Na geutakhur ma haqqu, nyang hak khabar peue? Pak inoe na taqaddum. Hak geupeuakhé. Ta'akhur ma taqaddum yufidul hasar, nyang pat. Apa? Nyang hak peue? Takhir. Tapi ka geudahulu. Nyoe geudahulu nyang hak takhir ada faedah hasar satu. Nyan nyang tateupeue. Na lom hai teungku tafaul dua. Na lom tasawuf lhèe. Padum boh? Keu tasawuf, bunoe kasar satu. Tambih dua. Tafaul lhèe. Tasawuf. Nah. Apa? Empat. Ha, jadi, apa surah jih? Musnad, asalatannya apa? Takhir. Ya, lagèe mubtada. Jih pawai, nyoe khabar geupeuakhé. Ha? Karena geukot kepada asal yang biasa. Dan memang khabar, karena ban peukheun, ban khabar kon sifat pada makna bagi mubtada. Nyoe sifat kon leubeh awai mausuf. Leubeh awai peue, bak awai mausuf lé, karena jih sifat. Bak awai yang disifatkan, Zaidun qaim. Qaim nyoe sifat bak awai sifat lé. Makanya khabar itu secara taba' adalah dia muakhar. Wah. Tapi na cit geudahulu dengan ada faedah pertama. Kasar. Berarti kalau geusimpan, geusimpan nyang na bajih. Ya, paléh hana, ya bunoe cit. Atau tambih geubi thèe. Nyang keulhèe pulang. Oh, ya. Nyang keupeuet tasawuf. Toh contoh. Faza, kemenanganlah. Ya, bil hadarah, dengan hadarah. Ya, faza, kemenangan. Kemenanganlah, menanglah oleh dzu tasawuf, oleh orang yang punya sigaban tasawuf, ureueng nyang bersifat sufi, bil hadarati, di pangkuan Allah Ilahi Rabbi. Kan? Jadi, menanglah dut tasawuf bil hadrati, di hadrah Allah, di pangkuan Allah. Ureueng nyang tasawuf nyang menang, laén tan. Nyang menang soe laén tan. Di ureueng tasawuf cit nyang mendapat keumeunangan. Ureueng keumeunangan memang le that, tapi nyang menang, nyang tasawuf tetap keumeunangan. Empat. Empat. Toh, contoh yang pertama adalah contoh pertama, yang pertama, kasar. Toh kasar, lakum dinukum, dinukum lakum, lakum dinukum, dinukum lakum. Di ni, ha, di non li. Ha, kan? Inoe ada ke? Wali, wali adin. Ha. Lakum dinukum, bagi kamu itu agama kamu. Nyan lakum nyoe khabar jumlah, khabar dinukum keu mubtada muakhar. Pakon geutakadum khabar berfaedah kasar. Artinya lakum dinukum. Ya, lakum, kamu cuma agama kamu, jangan agama lain. Wali adin, bagiku agamaku. Ya, kan kampung. Artinya dinukum maksurakum. Dia kasar. Agama gata khusus bak gata apa? Agama lôn khusus bak lôn apa? Ya, jadi mengkhususkan agama untuk kamu, agama kamu dan mengkhususkan agamaku untukku. Jangan ke mana lain. Nyang peukheun? Ha? Watèe dinukum, dinukum maksurul lakum, wa dini maksurun alayya. Agama kamu tersimpan atas kamu, dan agamaku tersimpan atasku. Jangan urus. Nah, nyan peukheun geukasarkan khabar ateueh mubtada. Keempat. Hai ka? Nyan peukheun. Untuk kasar. Nah. Ha, lagèe geukheun lam Quran lom. La fiha ghaulun wala hum anha yanzifun. Tidak padanya arak lam syurga itu ghaulun, memabukkan. Ya, wala hum anha yunzafun. Ya. Ha, ya. Dan ditambah untuk tapeuingat, untuk tapeuingat. Ha, untuk lahu himamun, dia memiliki satu cita-cita, la muntaha li kibariha, takkan. Ya, taban lam, tidak ada penghabisan bagi besarnya. Wa himmatu as-sughra, cita-citanya paling kecil. Ajallu minad dahri, lebih agung daripada masa. Ya, dah lahu himamun, li himamun. Bagiku adalah ada cita-cita. La muntaha, tidak ada penghabisan li kibariha, bagi besarnya. Nyan dan peugah himamun li, ha, kan? Himamun li, ka kheun li himamun. Ya, ka geudahulukan khabar lahu jumlah jam'u pada mahal rafa keu mubtada, keu khabar empat. Nyan tu peue? Tambih. Atau ditafaul. Untuk tacok tafaul. Karena nyan nyang peureulèe takheun fi afiatin anta. Gata dalam sehat afiat. Beukheun fi afiatin anta. Mudah-mudahan kamu dalam afiat selalu. Hana kheun anta fi afiatin. Nyan hana taru lagèe biasa. Hana jeuet tafaul, tapi meunyoe tafaul, tafaul jih mengharapkan kebaikan. Ya, berarti tafaul. Taharap kebaikan atau tamohonkan peutularan beu-ék, beu-ék. Berarti beumenular lagèe jigöt lông-lông beu. Berarti tafaul. Mengambil sempena. Nyan mengambil sempena terjemah. Buat apa? Mengambil sempena. Apa? Tahu. Apa dia? Huwa. Mengharap penularan. Taharap lagèe na kurab bak jih, beu-ék bak lôn. Nyan peue kheun. Tapi bayangkan bak kurab. Lagèe cantik bak jih, cantik bak lôn. Lagèe gleh bak jih, kama yunaqqas saubul abyadu minad danas. Ya Allah, neupeubeureuseh manyèt nyoe dari kotoran, bagaikan neupeubeureuseh peue? Kama yunaqqas saubu, bagaikan diyunaqqa, dibersihkan pakaian daripada kotor. Kumpul. Na tapeurunoe Tuhan? Ha? Hana tapeurunoe Tuhan, nyan tafaul hai cinggu peue. La, ya Allah, hai Tuhanku, ka kupeurunoe droe tafaul, na lagèe ija gleh dari koran, beumeunan gleh desya, betul. Ka tadiskreditkan Allah, ka tapeuhina Allah. Neusampôh nyan desya lagèe ureueng sampôh brôk. Bèk. Kon nyan, nyan tafaulan, kon istihzaan. Nyan ka boh. Padum tafaul, sempurna. Padum sempurna, tafaul. Nyan meutabasot. Padum tafaul, mengharapkan penularan, mengharapkan kebaikan. Sebagaimana dia baik, dia, mengapa? Limadza yusamma bi Muhammad? Li'annahu satuhmadu uqbah. Ya, pakon dia peunan Muhammad? Li'annahu satuhmadu uqbah. Karena gohlom na Nabi Muhammad, ha, gohlom na nan Muhammad na ureueng hantom pernah dalam alam semenjak berkembang Nabi Adam, hana nan Muhammad. Ji Muhammad menjadi rekor pertama. Li'annahu satuhmadu uqbah. Mai peugah. Ha. Pakon peunan Sri Mulyani mat ahli ekonomi singoh. Ya, lagèe Sri Mulyani nyoe. Ka nyan? Ya. Kampung. Pakon peunan Bantamat, lagèe bantamat jih meucang dalam udara. Ya, itu watèe jih meucang promosi dalam udara meucang. Makiban, pijoh hom ka keumeunang peugah. Nyan haba hana manfaat mubuet u, Teungku. Karena mengkhayal-khayal yang tidak ada. Ya, kampung? Pakon tapeunan ban peukheun ban sesuatu, tafaul. Mengharapkan kebaikan, mengharapkan penularan. Taharap beu-ék sifeuet nyang gèt bak geutanyoe. Ya, sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh. Lagèe uroe-uroe tujoh nyan, beumeunan beu-ék keudéh nyang layang nyoe, beumeutuwah, ya abéh tujoh tuwah. Abéh tingkat tujoh tuwah. Na lapan, tujoh mantong. Pakon tujoh lapan? Karena tujoh ganjé. Allahu witrun yuhibbul witra. Allah ganjé, maka galak ganjé-ganjé. Ha, belum. Ha, ha? Atau ta'ajub, lillahi daruk. Nah, meunyoe ureueng Arab mereka kata, "Lillah, abak budi keuh." Ha. Meunyoe bahasa nyoe apa? Abak budi keuh. Meunyoe bahasa lillahi daruk. Ha, artinya bagus sekali. Kan, meunyoe makna droe, sabit bagi Allah itu labannya. Meunyoe makna droe. Apa? Sabit bagi Allah itu labannya, labinya susu. Tapi hana boleh makna nyan ka bermakna ta'ajub. Berarti lillahi daruk, bagus sekali kamu. Geutalagak ka iboh lép, ka iboh kacamata singet. Lillah, au lillahi daruk. Lillahi dar, bak budi geutalagak. Nyan peue? Ta'ajub. Nah, tiep cara buet lillahi nyoe, nah, ban jumlah jam ayo keu khabar muqaddam. Berarti lillahi daruk. Taj, bèk lé makna lughat, bèk lé nyoe makna apa kan? Makna apa? Makna literal. Sabit bagi Allah itu labinnya. Labin, hana ayat bunyi lé, sakalaka muka, meunasah hana gede, nyan kalimah yang untuk tam gob, nah. Nah, nyoe meunan kalimat tat, bak budi peue bak, hana bak, hana peue na bak na boh. Hana ri bak-bak nyan. Ada kheun bak budi, bak budi ada kheun bak, nyoe na bak na ut, beh hana lé nyan. Ka jeuet keu saboh kata-kata tat, bak budi keuh. Oh, tanjong. Ya, meunyoe masalah ku abi jameun. Ha, beuna, ha, bandar, ha, wajah Nafiah. Barang kapeue, kalau syarat ayo pun, oh, tanjong. Katu kena. Ya. Ya, nyoe pasal bak budi ka rayeuk keuh. Ya, oh, tanjong di baru terus, ha. Ya, nyan meunyoe masa ku abi jameun, nah. Hana soe peraga di nyan. Ya, meunyoe bak ku abi jameun. Bak peue, oh, tanjong. Ya, ya, nah. Ya. Bèk tabu mana lé, bèk tabu, bèk lillahi daruka, bilék Allah itu labin gata, nyan bèk. Hana geuboh mana lé, nyan ka geuwata untuk peue? Takjub. Berarti takjub? Hanya keheran. Melahirkan suatu keajaiban yang tersembunyi. Hai meunan iji itam, tapi tanyoe keuputéh lagau. Ya? Ya, lillahi daruk, lillahi daruk, oh tanyoe. Ya. Ampun ah. Kawan? Empat. Azimun ataupun ditakzim, tapeurayeuk, azimun anta ya Allah. Ya, besar kamu ya Allah, maha agung ya Allah. Ya, nyang peue? Ha? Nyan untuk peue? Untuk peue? Untuk takzim peurayeuk atau untuk memuji. Ni'maz zaim Sa'dun. Ya, sebaik-baik zaim itu Sa'dun. Sebaik-baik pemimpin ialah si Sa'ad. Ha, habadza, tariqatus jah, habjoh cit. Ni'maz zaim Sa'dun. Ni'mar rajulu Bakrun. Sebaik-baik orang laki itu si Bakar. Ha, jadi, nyan untuk peue? Memuji. Ni'ma zaimu Sa'dun. Nyan untuk peue? Memuji. Meucela meunan cit, bi'sar rajulu. Ha, Hindu bi'sar rajulu Bakrun. Sejahat-jahat si laki-laki itulah si Bakar. Nyan. Keempat. Ha, jadi nyan merupakan peue? Faedah dari peue bunoe? Ha? Peue? Oh. Ha. Ulang. Tasawuf kali, ha? Fadha, fadha, tasawuf pun apa? Pernah tafaul. Kedua, tasawuf, tasawuf. Rindu, ya, kerinduan. Pendengar fadha bil hadri. Kemenanganlah oleh orang punya tasawuf bil hadrati, daripada hadrah Allah. Ha, takjub kali, takzim kali, pulang. Dan untuk madhi, untuk puji dan mencela saban cit. Dan tarahum, untuk minta balas kasihan, fakirun abu. Ha, fakir bapakmu, fakirun abuka. Bermayang fakir itu rumah bapak kamu. Nyan untuk, ya, untuk minta kasih sayang bak ureueng laén. Untuk doa mabruk wusuluk bisalamah. Ha, memberi berkah sampai kamu ke tempatku dengan selamat. Nyan peue? Mandum-mandum faedah peue? Faedah peue? Faedah peue? Takhadum musnad. Empat. Mana karo irbaan au. Amin. Tambih au tafaulin tasyauqi. Nah, buka ada Fatihah sigoe Teungku, karena nyoe ka tatôb lé. Ha, nyang di puasa meunan tapakat dan belum. Nyang lam gata jeuet tabeuet beutamat nyang taija bacut-bacut supaya tanyoe nyang na doa pengarang tatapat, tatemim, takhatam kitab nyang droe neukarang. Karena nyan ata karang lé aulia nyang termuda Abdul Rahman Al-Ahdaf. Mudah-mudahan Allah neupeutroh pahala daripada Fatihah akan geutanyoe baca, pertama sekali kepada ureueng chik, kepada guru, guru chik geutanyoe mandum dan kepada gurèe-gurèe mandum, dan khusus jih kepada pengarang kitab Jauhar Maknun, Abdurrahman Al-Akhdari, wa bihadhihi niyati shalihah, Al-Fatihah. Bismillah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Berapa, kam warqah? Kam warqah? Berapa daun, berapa lembar? Qad ta'allamna. Ha? Wa Jauhar Maknun. Padum na? Ha? Kam? Sama? Oh, tujoh. Na troh lé, na troh sepertiga. Ha, balagha sulus? Troh seperlhèe. Ar-rubu'. Aduh, sulus. Ha, sulus. Alhamdulillah. Ha, jadi nyoe di puasa teuma singoh, ha, tapah tamat nyan, tahu tiep-tiep uroe. Ha, tamat. Ha, bèk kan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa taatik. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tardha. Ya Hannan, ya Mannan, ya Salam, salimna min afati dunya wa adzabil akhirah. Salimna min afati dunya wa adzabil akhirah. Salimna min afati dunya wa adzabil akhirah. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi. Al-Fatihah. Rahmatullah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli.